Hello everyone, haino hailam sogon naro jotono ani ketal video jotono phung kaham ngata bakhe phung wai sri sri ani bai moi songoi tongo thaipong moi borok mia ni samno thaipong moi sari di mani masaya ke batini ke ang khagai dikha borok no snamo borok bono songo ang tong kata bakhe boke songna bokrung gamo bon niramisi kono phana rijagya sedo tespata be pasforon je meri jak tai sutu som asokno nge boto songna kreng bula obagane kothok ke songoi manobo ke kothok ke songi sar nai sungno bini mokhang bo nai nai diki sani bai ni mokhang nai dini phone goi tong manchi dang tabo ke norok tini ni blog no soya sak nai tong ni pai thak jora tai subscribe khai korong ke subscribe khai di like comment share khainan tapok di nge je na kha khai norok nai thok jagono hini tini ni video na omno bai niramis janai bokhe yut niramis janai tini jengkhe mix janai ta berma mo besana niramis mo besana ke ga omo hinke phalnani bagai tikhlai mani para guri phaloi nai jin para o boi nana ni kodong sajakse kol khai sungman nana hini sao angke tilang thana bai tikhlai lai manta ani bai angke norok bonang ke sadi omo hinke dalok omo bo niramis songnai angke sini moi ke ordek moni tongkha naikhan ke boso kothok thok to tong tongkha na thoknai bo moi songkang ke thogyawi usengya thos thokbo bo moi songkang gaske bo manwi rok songna kreng ta angke tini se taisa bini yakni masa sinai borok thangkang ke to masa glak obagini borok no mang songgri janai angbo ang songke borok thokjakla ang songna ringya oro khedo bai kok sai tongmani no tai khoroksa bai phaine tamjani sasoni rifang ke bo joli jagoi tongo bin niramis muyo berma buti loi rinai se nai di hini nai joli jagoi sai tongo ta kisa kaham ke kolna nango obo hinke joto jaga mosla nangai jar emne ke omo niramis no songo pasforon bai pyas pata diboi hinke emne ke sob somoi no tai alada mosla rebo songo mangso mosla rebo mangso haike songo abo thogo hinke obo tabo niramis songoi nai ke tani ke niramis bo oni bos moi jaga age bo niramis bo thokti ro khai pom kesa kai songkano thogo emne khai hinke obo se tabo sa khaisi saimon nai tini bo busuk jora thoknai hello hinke tabo khai ang tuku gana hinke motor thik khai gana pipe tui ti thangane motor ti phaileya hinke tabo sinai pe hake maisa purang bote se malaise to phungnai thong ti jagale tabo khe maimi moni nai janani asok laikha sumkhai to mia khonni moi rok bo tongo sini khai bini khai tini simi songmani masa sini bo tini niramisi hinke ba obagine bo mia khonni moi rok masa liya bokai brihaspatibar khai niramis jao go tamtamo ni hini niramis jao bini berama moisi masaya bo kom masao bo niramis mangsao ta hinke jengkhe mia khonni moya moi rok tai dalok rok hinke amoi rok bai no sasinai hinke serai khe bo bai mai tukjago hinne joli jagoi anoro thangka asogoi tongo kha boyong sabai joli jagoi ne boyong jokhon moni tongkha hinke tabo khe mai rok jawi ako baioi ready ongoi tabo ongkho lainai mani phalna bagoi hinke norok nai tongdi paithak jora tabo ongkhoroi tongo thanani bagoi sadi bo tuijak satung bo tongmani asok maar khe naikhe debono mani phalnai ma bono bini o bag thaisa mani nai di bosok bag kotoma baise hiligo angkhe tuisi maya hinke satung bo tongmani maar wngoi tongkha hinke thanglai sinai norok nai tongdi joya sak sadinggon kaisa kaisa tuilaijak sadung binai hawati phai kherang tongo tongo kido nobaro phai chulai angke sadung bai sadima hu ka jere hane han tata ham
bara sadung ya wati bukaya sadi mulai dah mulai baru pulang Tripura cinta banget loh, maksudnya kalau gak keren, sama hai pura Jatuh na bisa na. Oh, musang na bulan ni tabo. Mana mo buna? Mayo na mo buna. Burung ni na budak kan tu. Aram lah sih. Jadi 1, 2, 3. Iro, kau sama ni iro, ada ibu saya belum mana iro, hingga morok hingga pas hari ini lekas saya waktu itu, mata. Bay buruk halam, bay nasi lu tung bay itu, bas itu. Ada sakit saya Mayos, oke. Bas ini mau mati sana. Kereta pre-pre-klen. rokok saya di sini. Nah, di betal apa? Saya di sini mana Abo. Tabu ke nogo pirok laika mani rok phalbai laika je phalmani ngo basi bosin no ganani sedo o basi amse semno hin saimaya bla ngo yang phaise mayo sawini kol khai hore ngo phaimani hinga mayo kol khai phaimani haiko bosin nogo no thangena ma khamu de saimani babu ngo bokhai bokhnani thok nakha tei saban nakha tabu baksa thane sine borok khorong ja ke kok salai mansuka borok kok sanai ja borok kok sanai ja basi kok sanai ja tayo kok sanai ja obagani kok sanai sanai malaye kok se solia sekarang mono yo kok sawang lai manu borok Bini bahak kasih master. okra kon gonja samse Dia borok lagi mana ini? Borok ke? Olok khasi. Dia ulok habis ya. Kita mana macam kita selama kita buna kata mani phale phayo thajing phalman jaga buing order mani na elements product nang khangke na phebe de ha elements product business sukwa selong sukwa ni bazar thang phaine awan na sama phebe Pokoknya jangan kon top sa. Ini kan pai shop na ko thang sinai an sirai ke betes tila maya pai le ya bani gana ni ko to ko bani yong ni kana tongo borong khata ni sa ko chanung khasina khasina ko ha thangmani Jadi kata sungguh dong. Belum benar sama tong ke tong mana. Apa ini? Khasina ke khatangan serekan ya anak tak pede ini. Itu. Pede baba sa pede. Pede. Mama. Marah lagi. Ya.